Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Finalmente il video è arrivato a tutti i like che avevamo richiesto io e il signor Cino Ciao Cino Ciao Pino T'apposto? T'apposto T'apposto ragazzi Oh come potete vedere ragazzi miei Eccolo qui Abbiamo una nuova new entry E indovinate un po' chi è? Lo vuoi dire tu Cino? È Rino Ciao Rino Ciao Come stai Rino? Tutto bene? Rino Ah cazzo Rino non ride Non piange Non dice niente E beh in effetti è un animale Vabbè Comunque Oggi ci imbatteremo nella battle royale Digglielo tu Cino Vinceremo? Ovvio che vinceremo Esatto Siamo gli invincibili reali Esatto Pino Cino e il signor Rino E se questo video È il signor Rino? È il signor Rino Ah non è Rino lui È il signor Rino È il signor Rino Ah fa rima Non lo sapevo Siamo stupidi ragazzi Ma nella stupidità c'è allegria E noi ci divertiamo Tralasciando questo Adesso ci imbattiamo nella battle royale Rino sarà la nostra mascotta Quello che ci aiuterà E ci dirà tutto quello che dobbiamo fare Così almeno se troviamo persone avanti Lui ringhia E ne lo sappiamo Da quando la volpe ringhia Cino? Eh da quando ti sei mangiato i funghetti Esatto Allora ogni funghetto che mangio Lui ringhiera Andiamo direttamente in gioco Andiamo a spiaggia Cino E Cino ti devi passare qualche pomata sulla schiena Cino te lo posso assicurare che poi ti passa Cino Hai visto Rino che bello lì Tutto bello sbreger Hai visto guarda il cielo Sbreger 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 E' molto sbreger Molto sbreger lui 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 fa Fa la scuola materna E' ancora piccolino Non so se riusciremo a vincere con lui però Sai Dobbiamo aspettare che diventa un po' più grande Ma noi ci proviamo lo stesso Va bene Cino Eh Qua ci proviamo Ci proviamo lo stesso Cerchiamo di vincerla per lui Anche se per lui è un po' Come dire ragazzi Voi dovete capire che Rino E' molto piccolino E quindi Ha paura E per proteggerlo ragazzi E' difficile Noi ci proviamo ragazzi No mi si è modificata la sensibilità Eh gli si è modificata la sensibilità Cino Mannaya Non ci voleva Adesso noi luttiamo Io devo luttare piano piano Perché sennò poi Rino si incazza E poi è piccolino Scusami Rino Vedete vedete ragazzi Si sta nascondendo Già paura Niente niente Eh si Rino Sono armi Rino Rino Piano piano Attento non cadere Rino Piano piano E' attento Mi raccomando Niente ragazzi Ci vediamo tra poco Appena troviamo gente Ma se sono qua piano a me Come è fiato qua a te Ecco perché Rino Ecco perché Rino Era tipo tutto strano Dire Ma infatti dicevo io Ma perché Rino E' tutto così Io li pusho Aspetta aspetta Aspettami Arrivo Non morire Cino Ucciso Bravo Cino Ce n'è un altro Cino C'è un altro Cino Mi faccio gli shieldini Cino arrivo Ho trovato l'arco Cino Cino non morire Cino Dov'è Cino Lì dove Cino E qui da me Dov'è Cino Sto trovando Io non lo vedo Guarda dov'è Cino Mi fa entra Cino L'ho visto Cino Cino questa gente è scarsa Cino C'era C'era come si chiama Ci stava Ci stava Rino Che era tutto lì tipo Tremante Tremoso Aveva paura Cino Trovato una slurp Cino Tieni Cino Slurp e shieldino Fullati Cino Oversi Cino Finalmente Cino Grazie per il part leggendario Cino Ma le persone dove sono Cino Siamo rimasti Siamo rimasti in 23 Cino Ce lo dobbiamo fare Aio Mi sa che ha bisogno un po' di coccole il nostro Rino Che ne dici E vieni qui Facciamogli un po' di coccole al nostro Rino Caccarino Ciao Rino Guardalo Ciao piccolino Ovviamente ragazzi Mi raccomando nei commenti Voglio che Schivate tutti Rino E il cuoricino Così lui Almeno è felice Mi raccomando Giusto Cino Giusto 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 Rino Però Dimmi dimmi Cino Non c'è un cazzo di nessuno Eh ma lo so Cino Ma devi capire che Hanno paura di Rino E quindi non vengono Capito Ma Senti Dimmi dimmi Cino Qui? Dimmi Proprio qui eh Ma proprio qui Esatto sì Non farò Vero Cino hai ragione Hai Hai molta ragione Ah No no Sta bruciando Rino Non bruciare Rino Ok Guarda che bello È messo così Ragazzi Io e Rino Vi chiediamo Di lasciare Quanti like Rino Cacchio Rino Mi sta sussurrando nell'orecchio Mi dice 123 like Cino Cino Per te vanno bene 100 Per te Sì Stella Basta Farlo più Eh Cino A volte A volte A volte È meglio Sdrammatizzare le robe Cino Tranquillo E Cino Vanno bene 1 2 3 Come like Cino 123 like 123 like Faremo un altro video Ovviamente Ditecelo sempre Vai nei commenti Giusto Cino E ce lo devono dire loro Cino però devi Se non ce lo vogliono dire Ce lo dicono Se non ce lo vogliono dire Ce lo dicono lo stesso Perché li obblichiamo Esatto Cino Bravo E per così Non smetti di mangiarti la mia scale Tranquillo Io non mangio niente Però Cino Però Cino La gente vuole che Commenti pure tu Con Cino E tu non commenti Con l'account Pino a Cino E E beh Sei Come si dice Cino Sei timido Gli ho detto che sei timido E loro Dicono Eh ma noi vogliamo che rispondi a Cino Eh Cino risponde Nei video risponde Fate le domande E io rispondo Ma rispondiamo Cino Adesso io me ne rimango qui Cino Non è uscito un kez Cino Cino c'è gente No non c'è nessuno Cino stavo scherzando Arrivo Cino Looted Ho tre poze da 50 Buono Cino Lascia tutto nelle tue mani Eh no cacchio Cino Stavo chiedendo un tizio Cino Dove Cino Porco diavolo Cino Ce l'ho riuscito Dove Sta lì dietro Dietro la roccia Cino Chi è che spara Andiamo Cino Saliamo da qui Cino Ma io ho una cosa migliore Cino mi ha fatto cacarato E' qui sotto Lì L'ho visto Cino Aspetta fallo passare Cino Cino Scusa se te l'ho stillato Cino E' che sono avanti in cazzetto Io voglio vincere Sì ho fatto io la kid Scusami Cino Vai a spammare con la minigun Dove dove Cino Razzi razzi Cino Dammi razzi Non ne ho Dai Cino Dai che ce la facciamo Cino Oh Cino Dove L'ho ucciso Cino Non me l'ho ucciso E non ne hai visto Ah C'è uno con sotto Dove Cino Sì Ci arrivano questi Ci ho provato Cino Ma non ci sono riuscito Cino Siamo rimasti in sei I due sono qui sotto E i due sono di davanti Vai Cino Mi sta laserendo A terra Cino Pino in fondo No Cino No Cino Spara Spara Cino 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 Perché non vieni con me Cino Vai spara lì Mi stava sparando lì E' un hit E' un hit Cino spara Spara lì Uccidilo Uccidilo Non quella terra Cino Mancano tre persone Cino Ce la puoi fare Ti prego Ti prego Cino Fallo per Rino Fallo per Rino Cino Usa lo scarro C'è lo scarro Lì a terra Bravo Cino Rimangono gli ultimi due Cino Fatti lì Le pozze Cino Veloce Veloce Che cacchio La piglia a fare La mia targhetta Cino Mi da fastidio Ah ok Vai Cino Siamo tutti con te Cino Rimangono due persone Speriamo che quelle due Sono Uno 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 Lascia quell'arco Lascia Non serve a niente No Cino Non faremi È meglio del bar Guarda quello fermo lì a testa Cino Ah no no Stavo scherzando Bravo Cino Sali Puglia le ground Sali Cino Oh Cino Uno Vessuro Cino Cino Copriti dietro Copriti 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 Cino Non è più lì Cino Oh mio dio Cino Cosa Cino Chiuditi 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 Ti fatti il medic Cino Ti prego Cino Fallo per Per Rino No No Cino Cosa Cino Che fai Cino Cino Cazzo di pistola Com'è possibile Eh fa danno Tanto danno Cino Fa tanto danno Eh Cino Lo so che ti stai incalzando Però che ci puoi fare Questo Cino Non ci puoi fare niente Ragazzoli Noi vi ringraziamo Per aver visto questo video In compagnia del nuovo membro Della family Rino Purtroppo Come vi ho già detto all'inizio Rino è piccolino Ed è normale Che magari Non abbiamo Vinto Perché lui ha paura E in questo caso È così ragazzi Quindi mi raccomando Cino Fatti like Cino Uno due Uno due Voglio morire No non voglio No non devi morire Cino Non puoi rilasci Non so Non muoio rilecino Fatti like Cino Uno due Tre E tre Quattro Diamo un biscottino Sì Cinque mila Diamo un biscottino Al nostro Rino Con 123 like Ragazzoli Mi raccomando Ciao ragazzoli Alla prossima Alla prossima Alla prossima You don't do this No Sì Tissaraito Sì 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 Alla prossima Sì Alla prossima Alla prossima Sì